Emang sih di sini enak, nggak capek turun naik bis. Tapi sepi yang beli. Mot, lu kan baru berapa hari buka lapak di sini. Belum banyak yang tahu. Ya, kalau gini terus bisa habis modal gua. Lu mau dagangan lu rame? Ya mau, gimana caranya, Mas Pur? Lu bikin pengumuman, beli satu dapat satu. Ya, bisa tambah rugi dong gua. Eh Mot, kan gue bilang beli. Stop, stop bang, stop bang. Ya, makasih bang. Ada bang ya. Bang, Mau ada acara, Bu? di mana bang? Di rumah Ibu. Ah enggak, emang kenapa bang? Itu belanjanya banyak, saya kira ada acara. Ya abang sok tahu. Gitu, Bu. Ya, kasih ya bang. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi apa, Pok? Emangnya nggak ngeliat ini lagi apa? Iya. Emak ada nggak, Pok? Ngapain nanya-nanya emak? Kali aja emak mau nyuruh saya. Nggak ada pesanan kue. Oh, kalau nggak ada pesanan kue, saya mau beres-beres dulu deh. Jadi kalau mau nyuruh saya gampang, betul? Eh, Bang Ojak. Minum kopi, Bang? Iya. Lu ngopi, Jak? Kan tadi saya udah bilang. Iya. Lu kan kagak bilang sama gua. Ya udah, kopi satu, Haji. Iya, gua tahu satu. Lu kan datangnya sendirian. Jangan lama-lama. Iya. Gimana, Jak? Di pangkalan masih rame penumpang. Ya, kadang rame, kadang sepi. Kalau rame banget juga Ojak kagak bisa ngopi kan. Iya. Mak, kalau belum ada pesanan tadi mau beres kamar dulu ya. Pesanannya udah ada, Pok. Tempo hari di rumah emak lu ada ular, Jak. Iya, tahu masuk dari mana. Kalau ular biasanya demen sama yang tempat anget, Jak. Pak Odi juga ngomongnya begitu, Pak Haji. Lu kenapa, Jak? Beli pipis. Iya. Jangan di sini, di rumah lu aja. Emang apa sih? Iya. Kalau lu buang di sini, jalanan jadi bau. Iya. Eh, Jak. Ngapa lu ngomong iya? Udah pulang? Belum, Mak. Cuman mampir. Ada yang ketinggalan? Bukan, Mak. Ojak numpang pipis. Ngapain pulang? Kan di jalanan bisa. Jangan di jalanan, Mak. Soalnya bikin jalanan jadi bau. Emang sih di sini enak, nggak capek turun naik bis. Tapi sepi yang beli. Mot, lu kan baru berapa hari buka lapak di sini. Belum banyak yang tahu. Ya, kalau gini terus bisa habis modal gua. Lu mau dagangan lu rame? Ya mau, gimana caranya, Mas Pur? Lu bikin pengumuman, beli satu dapat satu. Ya, bisa tambah rugi dong gua. Eh Mot, kan gue bilang beli satu dapat satu. Kecuali gue bilang beli satu dapat dua, itu baru lu rugi. Gua ngerti. suara Bang Ojak, Mak. Emang iya. Terus sekarang Bang Ojaknya kemana? Hah? Kamar mandi? Bang Ojak mandi lagi. Kagak, cuma pipis. Bang, lihat nih Bang. Itu udah rusak, udah kagak bisa nyala lagi. Kalau rusak, udah kagak usah disimpan. Jadi sarang nyamuk aja. Kayaknya ini belum lama rusak deh Bang. Baru berapa bulan aja. Masih bisa dibenerin nih tukang servis. Sayang duit, Yang. Bener juga kagak. Ntar malah ada-ada aja. Itulah rusak, inilah rusak. Lu jangan pikiran jelek sama kerjaan orang, Ojak. Iya, Mak. Males lu. Ya udah Bang, bawa aja ke tukang servis. Nggak usah dibawa, biar abang aja ngerjain. Ntar abang nyari solder dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mot, dagang itu kuncinya cuma satu, Mot. Apaan? Sabar nunggu pembeli. Gimana? Udah laku korannya? Belum, Kang. Kamu mau tahu caranya biar laku? Ya mau, gimana caranya, Kang? Caranya kamu harus banyak berdoa. Ya, saya juga tahu, Kang. Kalau kamu tahu, kamu udah berdoa apa belum? Belum. Bang, antarin saya ke Gang 7 ya. Pur, mau saya apa kamu yang narik? Gue lah, gue kan juga mau dapat duit. Ya, Pak. Pur! Cang hijau! Prak, toprak, toprak. Cendol manis! Dingin. Pur! Cang hijau! Prak, toprak, toprak. Cendol manis! Dingin. Kagak ada yang beli juga. Sabar aja, Det. Bro, gue pesan ketoprak dah. Perut gue lapar. Buat situ. Iya. Tadi pagi gue kagak sarapan. Bikinin, Bro. Maklum, si Dedi lagi jadi bujangan. Siap. Bentar ya. Ya, stop, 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 stop. Kasih, Pak. Sama-sama. Si Mas sudah lama ngojek. Udah, Pak. Emang kenapa? Mau dapat tambahan penghasilan lagi nggak selain ngojek? Gimana caranya? Kalau mau, Mas, besok ketemu sama saya, ikut saya. Kemana? Kita ketemu sama orang-orang yang sudah sukses dapat penghasilan tambahan. Kerjanya nggak berat. Ikut MLM ya? Bukan, tapi mirip seperti itu. Gampang ngejalaninnya, Mas. Maaf, Pak. Bukannya nolak, tapi saya belum tertarik. Mari, Pak. Jack. Mau kemana lu? Mau minjem solder, lu punya kagak, Pur? Gak punya. Buat apaan? Benerin radio. Lu serius? Serius apaan? Mau benerin radio sendiri? Iya, emang lu nggak percaya? Jack, kalau lu mau benerin radio, gue percaya. Tapi kalau lu bisa benerin radio, gue nggak percaya. Kalau tiap pagi begini, lu bisa jadi langganan si Indro, Det. Bang, tukang bubur kemana, Bang? Abang jangan ngeledek dong. Ngeledek gimana, Bang? Masa tukang bubur segede gitu kagak kelihatan? Bang, maaf, Bang. Mau beli berapa? Ya udah, Bang, makan dulu aja. Saya tungguin kok. Nggak apa-apa kok. Tunggu ya. Oh iya, Bang. Duduk. Ya, Bang.